Khulumkha jotono no, Tripura hasteni joto lukurokno. Tini second time ang Facebook live o phaimani kokbuma wngkha amo. One Tripura, One Voice, Bangladeshi pushback, o national issue no twi no kok sanani hinwi. Norok jotono saimano, chini Tiprasa hani bwsarok tangwi ha kwmakha, dopha tini tangwi komornani lamao himwi tongkha. Omo ekta burning issue no twiwi ang je khorang tisamani hai, tini kubuni borok tangwi khorang tisaya, tangwi siring siring. Omo tabuk lukurokni kwbangma question swngmung. Ano phone khai swngo, kwbangma WhatsApp o ano message rwo, "Sir, kebo dara, nwng khai illegal migrant rokno twiwi kok sao, bui khe tangwi saya?" Aboni uttor ang norokno ri manglak takhukrok. Tamni hinkha kai chwng ha kwmamani ekmatro kokbuma wngkha totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni borok thakyaui sal brum brum habwi tongmani bagwi chwng oro borok kwbang tongmani, majority tongmani, chwng minority wngwi thangkha. Chini ha, chini yaphao tongmani, bubagra bai reserve khaijak tongmani, reserve swbai rijak kha. Tamni bagwi chwng khorang tisaya? Chwng rajnoitik babe bakjagwi tongmani bagwi chwng tini chini ha kwmakha. Ha kwmakha, majority kwmakha. Logi logi chini administration power kwmakha. Political power bo chwng kwmakha. Economics power kwmai thangkha. Tini baniya khainai, Agartala business khainai, sara district headquarter, subdivision headquarter, block headquarter nainai di. Jotono buini dophani borok. Khorok bwswk tong chini business khlainai? Kai je bororok totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni bororok chini hao phaiwi choba khlaiyaui, thwi thopsa khiklaiyaui chini hano bahai khe segwi khika? Chini bororok wada wansukna abono? Wansukda naikhana? Chwng jara rajnoitik khainai, ha dophani kok sanai, tini chwng kok khoroksa tei khoroksano silsa laio. Tamo hinkha kai national party khainai rok kai Tiprasarokni kok saimaya, dophani kok saimaya. Regional party khainai rok kai saimano. Tini regional party khainai minister tongo, MLA tongo. Tangwi borok kok saya? Tamo kok sawi dophani thani borok vote manwi phaikha? Dophano tamo protisuti ri phaimani borok? Tini tangwi nwng MLA wngkha, EM wngkha, MDC wngkha, minister wngkha, tangwi nwng kok saya? Tamo wngwi nwng saimaya? Omo lukurokni swngmung. Aboni bagwino bui tida tisa tisaya. Ontoto ang Ranjit Debbarma, Ramchandra Ghatni Tiprasarok, ani dophani bororok, ano hamjagwi, dophani hani kok sanani bagwi ano Bidhan Sabha rohorkha. Norok nukna, ang Bidhan Sabha bo o illegal migrant issue no twiwi ang kok samani. Tai ang MLA chongjakmani pore ang o illegal migrant issue no twiwi Bharatni Home Minister Amit Shah ji no ang kaibwswk chithi swikha, ani Facebook norok khulok naikheno saimano. Sudu omo simiya, kwbangma jagao chini bororok jail bisingo butharjakmani, oborno twibo ang Human Rights Commission o fight khai tongo. Tei khoroksa bwrwi butharjakmani, obono twibo ang kok sai tongo. Hingkhe kai tabuk kok wngkha, chwng jodi khorang baksa khai tisaya kai, o illegal migrant ni birudde chwng kok khorang tisaya kai, chini ha agami din chini yago toda tongno. Chwng tabuk 31% o percent toda tongno. Tabuk census wngkha kai, chwng bo jaga sogwino. Chini ha borok bono. State o to chwng minority wng thangkha. Tabuk ADC amchaio jeta chini Tiprasa rokni ha hinwi je khai rimani, o Tiprasa hao bo tabuk Parbotto Chottogramni borok rok phaiwi segwi tongkha. Ani press statement o kwbangma channel o ang kok saphuru saka, samono o bo district ni, bo subdivision ni, bo block ni under o, bo VC o borok happaikha, swrai swrai khe ang saka. Kebo sarakya, kebo sarakya, ang saka. Thwikhai waisa se thwina bwle, ang dophani kok sawi no phai bwle. Gonda twisao boro boro phaikha, boro happaikha, bebak saka. Korbugo bo amchaio boro habwi tongkha, Sabrumo bo jaga boro habwi tongkha, details rikha. Tobo phano tabuk bo action thangya. Tini chwng nukha, BJP party bai twi duljak Gujarat o tini illegal migrant rokni birudde action o thangkha. Bulldozer 50 ta, hajar hajar police rwi tini aro bosti tongmani swbai rijakha. Tini Delhi o swbai rijago. Assamni mukhyamantri kiriyawi chirek khogwi tini media ni bwskango, lukuni bwskango chirek khogwi Bangladeshi rokno rwkhlainani bagwi kok sai tongo. Kunu bichar khaiya, push back, rom sinai, detention camp o toninai, sep naiwi borokno Bangladesh o kiphilwi rohornani bagwi chaitogwi tongo, push back wngwi tongo sal brumno. Khe tabuk kok wngkha. Tripura bo to BJP no twi duljak sorkar. Oro khai tangwi khaiya. India government, Ministry of Home Affairs theke 19 May 2025 salmari o kaisa notification rikha. O notification o srai srai swijak tongo, time frame khai rikha. 30 din ni bisingo Bangladesh ni borokno naitugwi tikhlainani, Rohingya rokno naitugwi tikhlainani. O notification ni pore phatar hao joto jaga no initiative najagwi tongo. Ekmatro chini Tripura simi naharjakya. Tangwi chwng ni oro khorang tisanai kwrwi. Kebo rajnoitik bini sartho da khoti wngno, kebo agami o vote da maya wngno, kebo sorkari sujog subida ni hoita o kok sawi bonchito da wngno, omono wansugwi kwbangma borokno kok saya. Ang national flag twiwi tinta jaga tabswk jora rally khlaikha, khwna Uttor Maharanipur o khainai. Protekta rally o no nukha je national flag tongmani bagwi thansa marino nasigwi suru Tipra Mothani simiya, oino Mothani bororok phaiwi join khaipaikha, rally o himpaikha. Ang bai malai kok sapaikha, kwbangma party, national party ni bororok, "Sir, chwngle nukjak manliya, bwskango chinle podobi tongba, post tongba." Kintu chini bororok phaikha. Ani Ramchandra Ghato phaikha, CPM ni borok phaikha, BJP ni borok phaikha, IPFT ni bo khoroksa khoroksa phaikha. Oswikar khaina kwrwi. Tini Ompi o rally khaikha. A dino ani muktwi kwlaio, norok joto sai mano. Tangwi ani muktwi kwlai, rang gwnang rok choba logi maya. Kintu phungni simi watwi sarik porjonto diboroi srapsa thakmani. Thangwi nugwi kha, hol chaklai liya, lama bwchalaijak. Bo dophani bo ongsoni borok phai, jara gorib, ri kichik michik chumjak. Borok nijini puisa bai gari kai phailaio. Ang borokno ri maya, kuno gari bara ri maya, tei rangsa khani manliya ang borokno. Borokno nugwi ang bason rite rite ani mokolni muktwi yorwi phaikha. Tonwi narwk manliya. Kintu tini rang puisa gwnang, tini dophani kok sanai, thangwi nukjagwi ya bwle. Ang aro bo Pathanlal Jamatia no ang saka, "Pathan, phaidi, a dino kwnang bwsao thanai ang." Thangliya bwle bo. Bubagra bo bono saka pho. Bubagra no phone khai sao. Pathan ang sai rwkha thani hwnwi. Thangya. Hwnkhe tangwi bo thangya. Salsa bo Tiprasa rokno aboni jobab bo bo ma riwano. Karon obo to national issue. Chini ha segwi tongphainai engnarni oboidho babe illegal migrant. Borokno raida twi naitugwi tikhlai rohornani bagwi se chwng kok sable. Jekhene Minister of Home Affairs, Kendra Sorkarni bwkhaktwi se Sai rijak kha. Naithok tikhlai borokno rohordi hinwi. Aro chwng tamno kirina tongba. Ang omono twi chithi swimani pore, ek duita rally khaimani pore, tabuk kami kami Tiprasarokno naithok tikhlaina wnglai kha ble, Kanchanpuro romlai kha ble. Jirainani NIT o sal kwnang kwthang Bangladeshi jal bui tongmani romlai kha ble. Tini Sabrumni Phulsori ADC village o thangwi romlai kha ble. Teibo kwbangma jaga tini Bisramganj o SP ni thani, DM ni thani boro boro Bangladeshi tong rilai khai kha, chithi rilai kha ble. Kwbangma jaga o borok rok tabuk chithi rilai tongo. Kwbangma borok ang bai jogajog khai malaio. Hor 12ta 1ta porjonto ano phone khainai tongo. Kwbangma tabuk ani oro ani WhatsApp twi khai bo jaga Bangladeshi tong phai. Kwbangma borok teibo wngkha khai tongo. Rilainani bagwi tabuk format khai dorgasto swlamlai tongo. Hingke je bororok phaiwi chwng chini ha kwma kha, chini manthai sephelejagwi tongkha, sekjagwi tongkha. Tabuk kendriyo sorkar, Minister of Home Affairs, sai rikha, bongno naithok tikhlai di hinwi. Rajya sorkar abono karjokori khaiya. O jaga rajya sorkar no karjokori khai di, obono raida theke bo naithok tikhlai di. O kok saonani bagwi boda chwng kirisinani. Aboni bagwi boda chwng kirisanani. Aboni bagwino takhurok bukhurok ang norokno logi sano, chini dopha, chini hano mwthang tonnani bagwi chwng choba ma nokhornai. MLA, minister, 5 bosor khai lukuni thani chwng rai ma nao election ni bisingtwi. Tini ang dophani bagwi jodi samung khai tongkha hingkha kai, tini ang hani bagwi samung tang tongkha kai dopha uansuknai. Chini agini simi chwng uansugwi nai phaidi. 1971 ni 29 November kendriyo sorkar ni hoite kaisa notification phaikha. Notification tam swijak tongmani. 1971 ni 25 March ni pore phainai rokno bongni hawa kiphilwi nani. Kiphiljakha. Karjokori khaikha a chithini khalaijakya. Tangwi chwng khorang tisaya. Chwng rajnoitik bagwi kwchak kuphur hinwi chwng bakjak twi wngwi tongo, kok saya. Opor dike jara England ni phainai, Purbo Pakistan jara phainai, Bangladesh ni jara phainai, borok chwngno oro phaiwi rajnoitik bai Tiprasano bagwi borok rajnoitik khela khai. Chwng chini hano phirok manna bagwi silai romlaikha. 40 ta ni upor organization wngkha. Democratic movement wngkha. Muya chanai, chakhwi chanai, jindabad hinkha. Tamo mankha, result tamo mankha. Democratic lama tei movement khaimani pore bo chwng tamo mankha. Ha kwmakha. Kichu khai manliya. TNV chukti ni madhyome chini Bidhan Sabha 17 ta tongmani, 20 ta wngkha. ADC o Anti Tribal Force bai chukti wngwi tei pasta seat barikha. Rijak. Esara to tei tamo wngkha sadi norokno. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok ang norokno sanani muchungo. Chini ha chwng narwknani hinkha kai, dophano mwthangwi narwknani hinkha, chini laibuma swijaknani hinkha kai, nini bwsa, nini busukno thinang nwng kwlangwi thanani hinkha kai, o illegal migrant rokno tikhlai rohornani bagwi chwng choba ma bwchanai. Kwbangma borok ano swngo, "Nwng Tipra Mothani khoroksa MLA, tangwi nwng Tipra Mothani flag twiwi nwng rally khalaiya?" Ang bubagrano saka, "Nwng sao thansani kok bubagra. Thansa jodi chini party ni flag twiwi chwng meeting khaikha hinkha kai, misil khaikha kai, joto borok phaiya. Karon omo to national issue. Aphuru kai o issue no tam khainai, kubuni party ni borok rok, kubuni neta rok tam hinai. Abo Tipra Mothani issue, Tipra Mothani demand hinai, abono heleng chacha khai tlang thanai." Kai abono bagwino ang saka, na, mo party ni flag twiwi chwng rally khaikha kai, ba mono movement khaikha kai, lukurok chini ukologo phaiglak. Kwbangma chwng party ni flag twi khaikha bwle, maya bwle. Kintu tini chwng jokhon national flag twi khaikha, ekdin bai tini Santi Bazar ni boga phao chwng nukha ble. Kaham rally wngmani. Sab phaiya tongkha ba aro. Phaidi, nwng Tipra Motha bo khainai phaidi, nwng Congress khainai phaidi, BJP khainai phaidi, IPFT khainai phaidi, jotono phaidi. Tamo osubida tongba? Aro to keboni party ni flag kwrwi. Phai belai borok. Khana Uttor Maharanipur o chini rally wngnai. O rally no kasunani bagwi 3 tarikh o aro kaisa rally khaijak kha. Tamni bagwi aro age baire no gusna rijak. 5 tarikh o Uttor Maharanipur Khwai o aro kaisa rally wngnai. 3 tarikh o tangwi aro rally wngkha. 5 tarikh no to nasingwi tei 2 din ni bagwi nasing khaima khamu. Khaijakya. Tamo Ranjit Debbarma je movement khai tongmani, abono kebeng da mano, abono kasui da mano. Omo wngkha kaisa sorojontro. Kintu abono ang kiriya. Abono ang kiriya, lukurok nukkhana. Kai aboni bagwino ang sao, neta phainai, neta sisti wngnai. Neta luku se swlamo. Neta niji wngwi maya. Lukurok vote dikhai se MLA wng mano, minister wng mano, MDC wng mano, EM wng mano, CM wng mano, chairman wng mano, chief minister wng mano. Kintu luku bai nwng chongjak khe wngwi maya. A kokno chwng muitu narwgo. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok chwng dopha hani kok sao. Sabo hani kok sai tong, sabo dophani bagwi kok sai tong. Obono norok muitu narwkdi. Norok tai bwswk thwngjak sinai, tai bwswk cheklekjak sinai, rajnotik babe chwng tai bwswk bakjak sinai. O jorano, o jorano, o national issue no twiwi chwng tabukno nokholaiya hinkhe yak bai yak romwi tai buphuru nokhor sinai. Komor thang baimani pore da chwng wngkojaknai. Chwngbo laibuma bo komor thangjak jati da wng sinai. Omono tabuk ani swngmung, lukuni swngmung. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok MLA omo 5 bosorni bagwi se permanent ya. MDC, EM, minister omo 5 years ni bagwi se. 5 years ni pore nwng taisa lukuni thani ma thangnai. Kwbangma borok Tripura hasteo Tiprasarok MLA wngkha, minister wngkha. Tamo khailangkha? Tamo khai kwlangmakha Tiprasarokni bagwi? Kunu khai kwlangmaya. Tini ADC elaka o, agi ADC elaka tongmani. Omorokno ang nokno kisa sai khwnai rwanai. Omorok wngkha agi o je tongmani, naising naidi ADC tongmani. Komolpurni Durga Chomoni, o hati bazar Chomoni. Age ADC tongmani. Abono general khai kwlangjakha. Tangwi bongni yago khomota, majority borok, prosason bongni yago. Borok abono bongni subidani bagwi borok general khai rikha. Tiprasarok twrwk twrwk norjagwi thangkha. Omtwi hai kheno Champaknagar bazar. Agi o ADC elaka tongmani Sadhu Pararok general wngwi thangkha. Bisramganj bazar, Lenama hati. Agi ADC elaka tongmani. Tabuk abo general wngwi thangkha. Eng Sabrumni Kolasora Thalik Twisa. Agi ADC elaka tongmani. Abo tabuk general wngwi thangkha. Omtwi khaino buini dophani borok ADC elaka hapte hapte bangte bangte abono twrwk twrwk khai general khai tang thangkha. Khosori phai ADC porjonto. A khosormani bisingo se tabukhe Parboto Chottogramni borok phaiwi nini reserve no hano segwi tongkha. Nini a ADC elakani je manthai tongmani abono segwi tongkha. Tam sanai? Tabo chwng wansukna rwngya khudaba? Tabo chwng wansukna rwngya khudaba? Aboni bagwino takhurok wansukdi. Tabuk jora, wansuknani jora. O joraono bobo chini burning issue, bobo swkango toninai, wansugwi chwng choba ma nokhorlainai. Bui jesa phano hinton, Ranjit Debbarma khoroknwi borok twi phano nokhornai. Ang kha khlaio. Ang puitu chao dophani bororokno, ani background jotono saimano. Agibo ang lukurok bai kwbangma chubachu mankha. Tabukbo manwi tongo. Tabukbo kwbangma borok hamjagwi comment o ang nugo. Iko oro kwbangma ano comment o ang nasigwi tongo. Jacob Debbarma, "Sir, ang simi aswk khe khaio MLA ni bisingo. Sir, nwng simi aswk khe khaio MLA ni bisingo Jacob Debbarma, iko swikha. Kwbangma borok swi tongo. Saka Sadin Kumar, right kok sir. Tei kaisa swikha Mayang Cheng Tiprasa, good job sir hinwi. Tei tabuk ani kok wngkha takhurok. Chwng o jorao no tabukno chwng ma nokhlainai, khorang ma tisa sinai. Kirinani kwrwi, central government chini pokhe o tabuk notification ri rikha. Tabuk rajya sarkar obono implement khaiya. Implement khaidi hinwi tabuk chirok ma khoklai sinai bile. Assam o jekhane chief minister chirok khok tongo, joto borok khok tongo, chirok khe khos khokya hinkhe khai. Chwng jotono siri. Tei kaisa kok buiyano swngo. Sir, sorkaro tongwi norok tamo ma kha hinwi swngo. TTADC ni village committee ni election khai manliya. Chirok khoka birodhi dol tongphuru norok chirok khoka. Tabo sorkaro phaiwi norok bisa kai thangkha, tabo election khai maya. Tamo jawab rinai chwng. Chwng sorkarni part. One to nini Greater Tipraland kwrwi kha. Abo khorang mwrwi mwrwi wngwi thangkha. 125 amendment abo mansinai, mansinai, mansinai himlaikha, ongkolaikha. Tini bo thwngwi tonijak. Last o nini tamo hinani bono last o chwng nukha je nini BAC chairman, BAC chairman chwng saka. Chini montri bai ako 13 jona tongo. Saman abo tini khana, tini khana chwng thwngjak mang tongo. Hingkhe kai last o khai tabuk chwng Gumoti district ni khoroksa DM no nolaina bagwi se MLA, EM, MDC thangwi se rama kholaikha. Tamo wngkha result? Kunu maya. Ang andolonni birodhita khaiya. Chief Minister ang niji bo bai malai phuru tongo, chini leader rok bai. Bo saka report ma mani pore ang kok khainai. Kintu tini all live Facebook tei kok sai tongmani somoyo kisu swkangno ang nukha. Aroni DM Torit Kanti Chakma no norliya. Aroni police SP, aroni additional SP no se norwi risigo. Tar mane tamo bujokha, norok tamo bujikha? Government nornani muchungya, borong nwng bai challenge se rimani hai wng tongsu. Tamo sanai norok sadi, tabuk tamo khainai? Tamo sanai? Ang kok sakai bui sao. Pushpa Bontoni beparo ang kok saphuru kwbangma borok saka. A Ranjit Debbarma MLA jekhen thekhena lupe lupe amtwi kok sama norok khana kana, media o no nuk khana. Jekhen thekhen bo lupe lupe. Kebo saka rally khaiye. Kotok sori da bo thwinani jora wngkha bini, kotok sori thwitu. Tei kaisa saka, bo hai MLA sini nangya. Ang ta borokno swngnani muchungo, norok tam khaima kha Pushpa Bonto, je chini heritage rajani, abo tabuk Tata company bai Taj Hotel wngnani mo sakorong thangkha. Tabuk tangwi siring siring. Tabuk tangwi siring siring, tang kok saimaya. O lupe lupe wngnai sanai rok tabuk borok. Tangwi saimaya. Tabuk abono twiwi. Ar tini o illegal migrant no twi borok tangwi ekta kok saimaya. Lukurokni swngmung omono. Kai jekhene chwng village committee election no chwng sorkar tong khaimaliya. 125 amendment bill bo chwng khaimaliya. Greater Tipraland ni twiwi bad diwi Tipra Accord wngkha. A accord bo chwng implement khaimaliya. BAC chairman bo abo bo point se chwng rijakliya. O sorkaro tongwile chini tamo wngnai? Tamo lab wngnai? Ani bektigoto hingkha kai tabukno chwng sorkarni nokhanani time wng tongkha. Chwng sorkarni nokhanani ani bektigoto motamot hingkha kai tabukno chwng nokhanani. Der montri ri tonjakha. Khoroksa bini kunu department kwrwi tongjao. Tai khoroksani tamo tong science and technology, printing and stationery, forest department, abo Tiprasarok tam hamkrai tubui mannai, tam khai mannai? Kichu maya. Tai aboni bagwino ang sanani naio. Jora wngkha ang bubagrano bo sikang bo ang bai kok sao, London tongtwrwi, London ni hoite phone khai. Bano sao. je odini Gumoti district ni talailani prosongo saphuru. Ang saka, ang to kisa osusto, ang meeting thang mangla. Ang saka, Maharaj, chini tabule jora wngkha. Chwng sorkarni nokhornani. Sorkaro tongwi chini tai kono labh kwrwi kha. Bubagrano aswkwi lasimung rikha. Ekjon DM, bini protocol le MLA rokni tolao. Ar pore bono kaisa ang kwlaina twi se chwng aswk gutta MLA, MDC, EM, party ma roli laikha. Tini bono norwi rima khamo. Norjakya bwle. Tini aro police SP no norwi kha, additional SP tangwi norjakha. Karon a dino je aro choba khainai rokno twlangwi tala ri rimani bagwi. Kwbangma potrika o kakha. Bubagrano osonman khaimani tini onno channel, onno potrika o swiya bwle. Kwbangma borokni kwbangma comment ang pori. Khaijakya bwle. Thina bwskangni salo choba khai hinwi le DM no normanani chini kunda tong asa da khai. Khaiya ang. Sutorang jora wngkha montri sobhani nokhorwi chwng lorai khainani, lamao nokhorlainani, lukuno twi lamao nokhornani. Montri sobhao tongwi norokbo sorkaro tongo. Kun mungsa ri maya, chakri ri maya, manthaibo tubui maya. Kok ruju siljagwi, kok silsajagwi tongwi tamo lab. Aboni bagwi ang sanani naio, sorkarni chwng nokhornani jora wngkha. Right time o. Tai ang sanai, bwskangni salo chwng kwbangma jagao rally khlainai, kwbangma jagao ang thani date san blai bikha, bo dino ang thangmano thangmaya. Bwskang dino kwbangma jagao rally khainai, angni sak naijaknai hin tongma bo ang naijakmaya wng tongo. Ani saririk kisa osustota tongo. Tophano ang o dopha, o ha hinkha kai ang tongmaya. Kosto khai phano ma thangjao. Tongwi maya dophani kok khna kha kai. Ani life norok jotono saimano. Jibono ang jail bo chakha. Onek kisu wngkha. Onek kosto wngkha. Jora kaisa o ani yago rang 100 pointo kwrwi amtwi bo wngkha. Kwbangma ani mwnaisongrok, kwbangma ani jara ano hamjaknairok chubamani bagwi ang aphuru bo langma choliya phaikha hamjakmani bagwi. Tabo ang bo a cherairok tabo borok ang baino tongo sir hinwi. Tabo buphang toto baga hai kwphaui tongo. Kaham bo wngbo hamya wngbo borok tabo ang baino tongo. Tai aboni bagwino ang sanai je bwskango chwng o national issue no twiwi, national flag twiwi chwng choba ma nokhornai. Assamo jodi action nai mano hinkha kai, Delhi o jodi action nai mano hinkha kai, Gujarat o jodi nai mano, Haryana o nai mano, Maharashtra o nai mano hinkha kai, Tripura o tangwi maya, o kokno no twi no chwng matho ma nokhornai, changri khai ma nokhornai. 30 din ni jora rijak. 19 June pai thanai. 19 din, 19 June pai thamani yagulo ang norokno sao. Chwng rally simi khaiglak. Chwng lama kasunai, block rinai, hortal rinai, last fight oi gono chwng khainai lainai. Jodi norok logi rikha kai. Jail chakhai jail chao na, jail ni to obigota tongo. Jail chakhai jail chao tai tam tongba. Aboni kirina tam tong. Kun kirina kwrwi. Borok khoroksa waini thwiya takhukrok, bukhukrok. Borok waisano thwiyo. Chwng agi chini nana chuchusongni kok khanai phaio. Achaiphuru mung kaisa, thwiphuru mung kaisa. Kubui kok. Chini jotoni kwma baikha. Laibuma hujak ring thangbaikha. Rajmala poriman chwng porimaya. Rajbari bwskang tam khlai rijakha. Buini dophani borokni murti se aro mangthong se kai rijak baikha. Rajbari hapnani tabuk chini bororok chwng rajani hwnwi gorbo khaio. Othocho o rajbari hapna khe chwng ticket rwima habo. Bwswk mukti kwlainani kok, bwswk dukhoni kok. Norokno sadi. Tam khainai? Kai ang kha khlaio, Bwskangni salo sara Tripura ni lukurok jara ha dophano hamjaknai, jara hani bagwi wansuknai, bini bwsa busukni thinangni kokno wansuknai, borok o chobao nokhornai. Oro rajniti ya. Chwng rajniti no torjakya, ang torjakya. Onek borok saimano, bo obo natok khaio hwnwi, natok ya. 9 tarik February 2025 salmario phungo 9:30 Bubagrano thangwi ang resignation twlangwi thango. Karon luku ano tamni bagwi, Tiprasani bagwi kok sanani bagwi, hani bagwi kok sama se rohor. Oro ano MLA wngwi 1.5 lokho taka rang chanani bagwi ano rohorya. MLA hostel o dalar nogo AC chai tongnani bagwi lukurok ano vote diya. Sutrang Maharaj, ang resignation risinai. Bo ano buthebwi sao, Tiger, tai kisa nasinggra di. Tai kisa nasinggra di. Bubagra ba bini kokno khwnai ma phai. Kai aboni bagwino ang hasteni lukurokno sanai. Onek borok onek kok sao, ani ukologo ang khwnao. Kwbangma borok ano sao. Ano record khai, voice record khai bo rohor. Ang khwnao. Ang aborokno kibo kiriya. Ang aborokno khwnana bo muchungya. Ang ani lama dophani bagwi je road map khlaiwi je ang choba khlai tongmani, je target khai choba khai tongmani, mo khai thangnai. Hoito choba khaiwi ani langma jodi choi thangkha hwnkha kai, omono tai manjunai to tongno ang saimaya. Tobe ang aswkno sanai, tabukni jorani chini siklarokno o ha dophani bagwi norokbo uansuk di. Norokbo thinangno uansugwi norokbo samung tang di. Chwng komornani thangmani slai lorai khaiwi chwng jodi thwikha kai salsa laibumao swijagan. Kereng kothoma sajagane East Timor, ang Geneva o 1997 o thangphuru a UN ni office ni phatarogo ri rok phal tongjakmani. East Timor, tini borokni ha kiphilwi mankha. Tabuk chwng khai komorna lama him tongo. Karon chwng bukhuk bai se thansa hin salaio. Kintu chwng thansa kwrwi, thansa wngwi maya. Khoroksa tai khoroksani ego problem. Khoroksa tai khoroksani ukolog nanglaio. Khoroksa tai khoroksani ukologo kok ruju salaio. Omono. Khorok bwswk chini borok sari kwlai khengkha kai, sari kwlai khengkha khorok bwswk Tiprasani kokno uansukna, dophani kokno uansukna, hani kokno uansukna. Kwbangma jaga chwng saimano, kwbangma wngkorokno saimano. Rang puisa gwnang sarigo hwnkhe tamo khaina dol thumlaiwi chuak nwnglaio. Samni rang bwswk wngkha bolai laio. Sabo bwtwi gari kaima kha salaio. Sabo dalan koitala tangma kha abo kok salaio. Abono salaiwi, chalaiwi, nwnglai, mwnwi laiwi, ha ha hinlai. Ar yang dophani borok rok khai mwsaya, ma nwngya, kwlai tonglaijao. O dopha hani kok andolon khaina pho phaibaidi, borokno thore bare khai phailaijao, watwi pamtwi hinaya, borokno phailaijao. Kai aboni bagwino takhurok bukhurok ang norokno sanai je bwskangni o chobao norok bwchadi, ta kiridi, nini kami ganao, nini block elakao jodi Bangladesh ni oboidho babe illegal migrant rok phai tongkhai, bo jesa dophani phano wngthun. Norok kaisa format swlamwi dorkhasto swi police no thangwi ridi ebong police tubui phaiwi norok yasi surwi ridi. Yasi surkhe police romwi tlangnai, ain no nijini yago ta nahardi. Ain prosason ni yago no tonwi di, borokno phunuk di, borokno logi ridi, borokno chuba di, borokno romnai. Omtwi khaino chwng chini hao bo karjokori khainani bagwi, o je sorkarni je notification no karjokori khainani bagwi chwng ma chengnai. Tai ang daktino district wise DM, SP bai malaina bagwi chaitogwi tongo. Governor no ang chithi rijak, bini jora mayang tongkha. Ano bo office no haite jogajog khaikha, dati no ang jora manani. Aro bo ang chithi draft khai tonwi rikha. Agartala sohoro boro boro engnani bororok phaiwi, Bangladeshi rok phaiwi oro tongphaikha. Tini Agartala o norok khwnana, jara Agartala tongnai rok. Hotat colony pho. Boron phai hotat colony kha, Sri Lanka colony pho, Dhakaiya colony pho. Mung bangma se abo chap kulmaya. Lama kina kinaro khas jagao jara bosti tang tongnai. Borok sabo ba. Bongni kagoj potro check khaikhe manjak bwle. Bong thani Aadhaar card tongo, ration card tongo. Kintu o ration card, Aadhaar card swnam tini je document, supporting documents rimani, a documents jotono fake. Khe check khaikhe kheno manjak thang bwle. Oneke borok sao, chwng Silasori ni phaimani. Silasori bophuru simi bo phaikha, bwswk phuru tongkha. Gonda twisao kaisa family o 18 jona rok tongo. Khoroksa poribar o, amtwi rok bo ration card rok tongkho. Ani thani report sokpaijak. Kwbangma jaga tongo. Cherjakya bwle, naijakya bwle. Nwng prosasono thangwi naidi. Chwng report maya bwle, chwngno sapainai kwrwi bwle. Tabuk report nai chengkha bwle. Ma rinai chwng report. Ridi norok, taki ridi. Thwikhe thwilen tei tamo tongba. Nwng Bangladesh ni borok, nongni para gana phai tong phaimani phunuk rimani bo tang thwina tongba. Tang kirina tongba. Nini hano sek tong phaimani, nini manthani sek tongma nakhai. Chwng khe abono kirinani hai da. Tangwi kirinai, raidani kokno sanani, aini kokno sanani. Tangwi kirinai. Aboni bagwino para para o koklam salai di. Norok jotono malai koklam salai di, kha baksa wng di, naituk di, genuine borok. Agi jara Rajamalni simi oro tongnai, borok bo tabuk tekrok nangjagwi phaikha. Borok bo nang phaikha, buini dophani borok sabo. Ek nani o Bangladesh ni borok phaimani bagwi chwngbo manthai seblajak tongkha, borok bangmani bagwi. Tini Tripura no corridor khlaiwi, tini desh ni kwbangma jagao thang tongo. Hingkhe khai omtwi ahai khaiwi sal burumno habwi tongo. Tripura o ki achaiwi borok bango na Bangladesh ni borok phai bango? Bangladesh borok phai no bang bwle. Khe aboni bagwino ang sanai je omono chwng kono mote khai gosi maya, bongno tonani Bangladeshi, Bangladeshi no. Bui sao Bangladeshi go back, tangwi go back hinwi ang hiya. Bangladeshi push back. One Tripura, one voice, Bangladeshi push back. Omono kok. Hingkhe kai bwskangni salo chwng tebo ang jora jora tabuk khai Facebook o phainani chaitoknai kok sanani lukurok bai. Joto bai to phone twi kok sai maya. Ang kha khlaio tinini ang je kok samani norok khwnai tongnai hinwi. Agami dino norokno ang logi mannai, chobao, dophani chobao nokno logi mannai, obo ani puitu tongo. Norok logi ridi. Ang norok ano je logi rimani, ang norokno yakarwi da thang. Bui hai lama kwcharo yakarwi da norokno kwlang thangno. Abo norok naidi. Ang kunu dinno yakarya kho, tinsi poito yakarya kho. Ang tamo uansuk tong, kisa norokno saka. Ani bwkhani teibo kwbangma sajaknai tongkho. Sanai norokno twrwk twrwk khai. Ani thani kwbangma documents tongo. Supreme Court ni Ashwini Upadhyay bini junior bai ang kok salaikha. Ang Delhi thangkha, bo bai malainai, kok salainai. Tam khaiman, tamo to raida, abo naitukwi ang kok salainai, ang kok salai paikha. Kwbangma borok tabuk agugwi phaikha. Ano chubanani bagwi tabuk kwbangma borok documents tonwi phai paikha. WhatsApp o kupulung documents. Bo jaga tong, sabo tong, abo jottono tabuk ang nai tongo. Kai aboni bagwino takhurok bukhurok norok jottono kha srangwi phan thonwi tongdi, choba ma bwchalai sinai. Tai kunu kok kwrwi. Agami dino sudu o chwng flag twiwi simi chwng slogan rigla. Agami dino lama kasu tini, hortal ri tini, norokno logi manani nangani. Norok jotono logi ridi. Chini je nangmani thwi nangkhai thwi rinai ang tiyar tongo. Norok bo ani logi tongdi. Jail o taisa ang jodi thanani nangkhe thanai. Ani phasi wngnani jodi wngkha. Kaisa le kereng kothoma sajagani salsa. Bo omtwi salangkha, bo omtwi khailangkha hinwi. Kai ang tai bisi kok lok liya. Khwna 5 tarik Khowai Uttor Maharanipuro chini kaisa rally tongo. jotto Khowai gana o gini o tongnai jotto lukurokno nang sanai. Khana rally o phaidi, khorang tisadi, Bangladesh rokno chwng chini hani naitugwi tikhlainani bagwi chwng jotono thansa khorang kaisa tisawi chwng sanai, One Tripura, One Voice, Bangladeshi push back o slogan no twino chwng khana nokholanai. Tini aswk twi nungsitun, norok jotono kaham kwrwng tongdi, jotono no tawisa khulumma yapharwi hor kaham jotono no hambai.